man banta kerina. Malem ateta i bas penemani ras pengarak-karak Tuhan geluhta. Banci denga kita bengket ku berngi peempatken pekan penatalayanenta. Tentuna e jadi sada keriahen man banta. Sekali enda kita ercakap kerna paksa si payo, e me paksa si ibereken Tuhan man banta, lako si isi ras si pakeken rikutken si ngena ateNa. Tek kita maka Tuhan enggo ngaturken kerinana alu mehuli. Mari kita ertoto. O Tuhan Dibata, ikataken kami bujur man baNdu, enggo kami banci ngelakoken pekan penatalayanen i bas wari enda alu mejuah-juah. Hadir Kam, o Tuhan, i bas kebaktin enda, pemena nari seh pendungina. O Tuhan, pasu-pasuNdu pendeta kami ras rayaken Tuhan, bage pe kerina si ikut ambil bagin i bas kebaktin enda. Sasapkenlah dosa ras kesalahen kami. I bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari kita rende i bas kitab ende-endenta 348 ayat 1 ras 2. Ersembah perlu i bas doni enda, edesken bingke bas kegeluhenta. Ersembah empada kata Dibata, pehaga Tuhan bas kegeluhenta. Isuruh Tuhanlah kita ersembah, petura penggejapen si meriah. Kita dilona la tutus min gelah, ngaju kerina teman ra ersembah. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si ngaturken kerina paksa-paksa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si tetap nehken keleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si numpak-numpak kegeluhen manusia. Perkuah ate Dibata Bapa ras AnakNa Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu, paksangKu langa seh." Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 335 ayat 1 ras 2. Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarisa, Tuhanku jadi gurungku i bas kerina geluhku. La lit ngasup la gegehku, dalani wari-waringku, tun dalanku kap Dibata si perkuah ras erkuasa. Pertoton mentasi paksa-paksa si ibereken Tuhan. Useken min keleng atendu man kami tep-tep erpagi-pagi. Gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam kidekah umur geluh kami. Bereken min kami kemalemen ate. Seri dekahna ras tahun-tahun kiniseran si enggo inanami kami. Cidahken min perbahanenNdu man suruh-suruhenNdu. Bere maka iidah kesusuren kami kemulian kuasaNdu. O Tuhan Dibata, pasu-pasu min kami. Gelah rulih kami i bas kai si idahiken kami. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 298, ayat 1 ras 2. Kita ku bas ngoge Kata Dibata. Turang ras senina, seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas kitab 2 Petrus 3 ayat 8 seh 9, iogeken kami i jenda nari man banta kerina. Nina katana 2 Petrus 3 ayat 8 seh 9 bagenda. Tapi, o teman-temanku si kukelengi, ola kam lupa si sada enda. I bas Tuhan sada wari bali kap ras 1000 tahun, janah 1000 tahun bali ras sada wari. Tuhan la kap melet ngelakoken kai si enggo ipadankenNa bagi lit kalak si erpengakap bage. Tapi saber Ia nandangi kam, sabap la ateNa sekalak pe ikernepken, tapi gelah kerina min jera i bas dosa-dosana nari. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Guna megiken Kata Dibata i bas renungenta pekan penatalayanen berngi si peempatken enda, mari lebe ersikap kita i bas ertoto, ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ngataken bujur kami man baNdu, sabap iatankenNdu denga ka kami i bas mengketi pekan kebaktin, pekan penatalayanen berngi si peempatken enda. Malem ate kami, Tuhan, banci kami rende muji muliaken Kam i adep-adepenNdu, bage pe megiken pengajaren si rehna i bas Kam nari erkelangken kemahenNdu. Pasu-pasu dage kami, Bapa, rikut ras kemahenNdu, i bas kami nehken dingen megiken Kata Tuhan, gelah banci tuhu-tuhu KataNdu enda mpegegehi kami, mpengasup kami, guna tetap setia jadi anak-anak Tuhan i bas situasi si kugapana pe. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan, KesahNdu si Badia nampati kami, dingen pedauhlah kerina kuasa-kuasa si ilat, si banci ipakekenna kai pe si lit sekelewet kami, guna lanai megiken Kata Tuhan. Kerina perpulungenNdu si i bas kebaktin enda ras kami, tapi i bas jabuna sekalak-sekalak ia, Tuhan tetap mereken keriahen man bana. I bas gelar Yesus Kristus kami reh mindo man Tuhan. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas kitab Pengerana 3 ayat 11 seh 15. Pengerana 3 ayat 11 seh 15 iogeken kami man banta, nina katana bagenda. Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo. Ia nge si mereken man banta kerincuhen lako meteh warinta si pepagi, tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen lako ngertiken perbahanenNa. Kueteh maka la lit si terulin man banta seakatan ersenang-senang, janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta, kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup ngkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata gelah malang kita man baNa. Si jadi genduari bage pe si jadi pagi, nai pe enggo me jadi. Dibata nge si njadikenca kasa kai si enggo jadi, janah jadi ka pagi mulihi. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Tema renungenta i bas paksa penatalayanen berngi si peempatken enda e mekapken paksa si payo. Janah tema enda iangkat langsung i bas ayat si pe-11-ken nari. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, i bas terjemahen bahasa Indonesia nina, "Indah pada waktunya." E maka renungen enda jadi hal si sulit-sulit gampang man kami secara pribadi. Engkai makana menukah? Sieteh kerina kai ertina paksa ras erti kata payo. Sieteh kerina kai ertina indah pada waktunya. Adi ngerana soal waktu, kita enda kerina la hal si aneh man banta. E maka, menukah enda, tapi pe i bas si menukah e ka muncul kesuliten, sebab engkai? Kalimat enda, adi sipeinget kami, 10 tahun si lewat hanya milik kekristenan. Kalak Kristen ngenca nuliskensa i bas motorna jadi slogan, ntah jadi moto. Bage pe, melala kita ngerana kerna indah pada waktunya. Tapi i bas 5 tahun si terakhir enda, kalimat enda lanai hanya kalak Kristen ngenca ngingetkensa. Tapi ini sepertinya sudah menjadi milik orang banyak. Dewi Persik lit laguna Indah Pada Waktuna, lagu dangdut. E maka Rizky Febian ras Azizah, penyanyi Singapura, lit laguna si judulna Indah Pada Waktunya. Awal 2020, SCTV menayangken sinetron si judulna Indah Pada Waktunya. Sekalak politikus, Airlangga, i bas sada statementna mengungkapkan kalimat enda, "Indah pada waktunya." Enda megati enggo siidah pe. Lagu-lagu rohani kerna waktu Tuhan, lagu Indah Pada Waktunya. Enda lagu rohani kekristenen. Tapi di sini bas YouTube, lit kang non-Kristen si ngendekensa. Jadi, kata enda, kalimat enda, enggo familiar, enggo umum, megati kal sibelasken, megati kal sibegi. E maka bicara kai pe ningku kari i jenda nari banci saja enggo lit bas ukurndu kerna erti ras makna kalimat enda, e maka banci adi la akapndu pas, mis nge ndarat kritiken, labo pas bagi kata pandita. E jem kesulitenna renungen enda, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Jadi, cukup megati enda, tahun-tahun terakhir enda, bas waktu sulit, bas waktu senang, kita lalap ngingetken indah pada waktunya. Seolah menjadi motivasi, seolah menjadi kekuatan man banta i bas melewati masa-masa hidup yang sulit terutama. Nterem kalak si melaskensa, tapi banci jadi labo tehna i ja nari sumberna kalimat enda. Tapi man banta kita bersyukur, kita tahu ini sumbernya adalah dari Alkitab. Maka kenca teh kalak kai i ja nari sumberna dekam, maka melala ka nge enda arah media sosial, hentikan mengucapkan kata indah pada waktunya. Stop. La pas. ibelasken nina ka deba, pengadilah, ini kafir. Maka aku mon-mon tawa ka ateku mbacasa. Sangkai kalimat pun ternyata akhirnya memiliki agama. Bukan hanya manusia yang memiliki agama. Em dunianta enda. Bahkan rubia-rubia pe pakaian memiliki agama. Maka dipakai si e, agama si e, agama si e. Kalau ini diucapkan, ini milik agama ini, ini agama ini, maka la banci belasken. Kam lucu kap dungna pe. Tapi senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, i bas wari enda, kita labo khusus membahas enda ya. Bas berngi peempatken enda khusus. Kini hanya mengingatkan kita betapa ini familiar, sehingga betapa ini menjadi mudah dan sulit bagi saya pribadi, tupung mengkhotbahken enda man banta kerina. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, kai kin ertina paksa si payo, ntah pe i bas bahasa Indonesia ndai indah pada waktunya. Paksa si payo, paksa ertina e mekapken waktu. Payo ertina mehuli, mejile, cocok, pas, sesuai, tepat. Maka adi sinen si ertiken kerna kata enda, kata paksa enda bas bahasa Indonesiana waktu, bas kita manusia, maka waktu e si belat-belat ia. Detik, menit, wari, minggu, bulan, tahun, dekade, abad, dekam e kaken waktu man banta. Ndiganai e paksa tanggal sekian, bulan sekian, tahun sekian. Adi orang tuanta nai deh kam, e paksa kai, e paksa reh linur, deh kam paksa tiga binanga, e kaken adi nai ka. Tapi kemudian pada akhirnya waktu hanya kita tahu penanggalan, wari, jam, bulan, tahun. Tapi di sini bas Pustaka Si Badia, waktu dibagi hanya menjadi dua bagian. Terang, gelap, sakit, sehat, meriah ukur, ceda ate, lahir ntah pe tubuh, mate, membangun, ngeruntuhken, membunuh, pepalem, kebenen, ndatkenca, tawa, tangis, kegagalan, keberhasilan, melala denga. Adi sinen pe i bas kitab Pengerana enda, uga pengkhotbah enda nuriken kerna waktu-waktu. Tapi adi sinen e bahwa waktu e, paksa e, dua ngenca, positif dan negatif. Janah pengkhotbah benar-benar mengimani bahwa paksa positif negatif enda Dibata si netapkenca. Dibata si enggo ngaturkenca. Maka paksa apai pe enda payo nge enda. Mehuli nge enda, pas nge enda, cocok nge enda. Paksa banci ngema pe pas, paksa la banci ngema pe pas, paksa banci ngerana pe pas, paksa la banci ngerana pe pas, cocok, sesuai. Paksa sakit e pe mehuli, paksa sehat e pe mehuli. Jadi kita pada umumna manusia, la teta ngena paksa si negatif e. Selalu dan selalu berusaha kita menghindari. Jadi rukur aku, jangan-jangan Salomo akhirnya tahun-tahun hidupna si ikatakenna sia-sia kerinana, enggo tehna kai ertina paksa si payo enda. Barangkali Salomo nai pe selalu dan selalu menghindari yang negatif. Tidak ingin tidak sukses. Tidak ingin sakit. Tidak ingin menderita, tidak ingin ada pembunuhan. Salomo. Shalom, damai. Orang yang suka damai pada umumnya. Jadi, dia tidak suka perang. La ia merhat terjadi je pertengkaran, konflik. Kita pe labo merhat. Tapi, kapan kita bisa menghindari konflik? Banci kena kandu si hindari. Lit si banci, lit si lang. Adina perubaten e terjadi erkiteken kinikengenta, e perlu si hindari. Tapi mau lit nge la kita mekeng kai pe la, mon, engkai maka enda terjadi? Ja salahna, sisik sigi pe la lit si jumpai salahna. Tapi terjadi e. Engkai maka turah penyakit? Apakah ini erkiteken dosa? Apakah enda erkiteken salahku maka enda jadi? Ersama nurung, sekalak agen asuransi ras pembicara tingkat dunia, itu luar biasa. Tapi uga latar belakangna, mungkin banci labo melala metehsa. Janah enda itayangken ketika iwawancara alu judul Indah pada Waktunya. Kai kap ndu iturikenna i je? Umur 16 tahun, nandena mate, paksa melahirkan anak kembar i bas bertinna. Dokter enggo ngatakensa bahwa dia tidak bisa mengandung, keracunan, bahaya. Maka gugurkenlah. Tapi nandena tetap mempertahankan. Maka dungna kai si terjadi, lahir anak ndai dalam masa prematur, lahir duana selamat, tapi nandena mate. Sada bulan kemudian anak si i inkubator denga sada mate, maka sada ngenca dungna nggeluh, si kembar ndai. Umur 16 tahun, Ersa Manurung enggo iperhadapken ku bas mengasuh adik agi-agina, enem kalak. Kitik denga. Labo ka gampang hidupna, bapana hanya supir angkot i Jakarta, ia tading i Cilincing. Enca bage, bapana ras nandena enda cukup kompak, cukup serasi sedekah enda. Tapi erkiteken nandena ndai mate, la ngasup bapana menghadapisa, e maka tadingkenna anakna ndai kerinana. Lawes ia ntah ku ja. E maka Ersa Manurung me si jadi nande, jadi bapa man agi-agina ndai. Tiap wari atena bunuh diri. Marah dia man Tuhan, merawa ia. Kesal, kecewa ia. Engkai maka enda jadi? Engkai salahku? Maka nandeku mate, bapangku lawes. La tehna kai salahna, tapi itu yang terjadi. Apakah mungkin aku anak-anak berbuat kesalahan yang begitu besar? Sehingga Tuhan memberikan ini kepadaku. Hampir 2 tahun, ia terus tiap hari mau mati. Tapi tupung idahna agina, la surung ia mate. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Lit penderitaan jadi erkiteken kesalahenta, keteledorenta, erkiteken dosa warisan, nini bulangta nai guru mbelin misalna. Kita harus jera, berubah. Tapi lit penderitaan e la sieteh kai penyebabna. Labo ban salahta. Apakah gara-gara anak si baru lahir e ban salahna makana tubuh ia dengan jantung yang tidak normal? Adi sisik-siki, nini bulangna pe kalak si tek nge. Tutus ku gereja, keleng atena nandangi gereja. La lit si jumpai sitik kal pe senina ras turang kekelengen Yesus Kristus kesalahenna. Tapi jadi e i bas kegeluhen. Jadi e i bas perdalanen kegeluhenta, proses e harus silewati. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Lit si banci sihindari, gelah ola jadi, lit peperangen si harus ihindari, gelah ola jadi, tapi lit hal si la terhindari kita. Engkai maka bage jadi i bas kegeluhenta? Salomo berusaha menghindari kegagalan, kekecewaan. Engkai maka bage ningku? Engkai maka sempat 1000 ndehara Salomo? Apakah dia karena maniak seks? La lit pernah sibegi berita i bas Pustaka Si Badia karakter Salomo si bage rupa. Justru Daud yang mengalami perselingkuhan. Adi Salomo lang. Tapi iempoina anak-anak raja, la ka sembarangen diberu e si iempoina. Engkai? Jangan-jangan Salomo menikah itu semua untuk menghindari peperangan. Sabap nai dah kam adi perjabun e terjadi supaya dua negara bisa damai, menghindar dari peperangan, kehancuran ekonomi dan sebagainya. Tapi dungna i bas pudi wari kegeluhenna, i bas ia enggo metua, Salomo mengungkapkan, sia-sia kegeluhen enda. Sia-sia nge berupaya menghindari hal yang tidak bisa kita hindari. Hal-hal negatif ndai, sakit e, ngeruntuhken, membunuh, la terhindari kita e, jadi e i bas kegeluhenta. Kekecewaan, kegagalan jadi e i bas kegeluhenta, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Iizinken Dibata e i bas kegeluhenta. Untuk apa? Adi manusia membunuh, adi manusia erbansa gelap kegeluhen e, dah kam lit je rencana si picik, rencana licik. Terang nde wari e, ban gelah gelap. Masukken kalak ku bas kamar gelap, guna kai e? Megati ka e si rencanaken guna menghancurken kalak, tapi Dibata. Anakna iberekenna reh ku tengah doni enda mate i kayu salib, tidak bisa dihindari oleh Yesus. Apa tujuannya? Supaya kita mendapat kehidupan, supaya hidup kita berkelimpahan. Demi kebaikan kita. Demi kebaikan kita, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Maka waktu ntah pe paksa si payo, labo hanya si positif ndai ngenca, tapi si negatif e pe. Payo, pas, cocok, sesuai e. Guna kai? Cocok untuk apa? Pas untuk apa? Tepat untuk apa? Rancangan Tuhan guna ngerehken kiniulin i bas kegeluhenta. Guna ngerehken kegeluhen si sesuai ras rancangan Dibata man banta anak-anakta. E maka uga sikapta harusna menghadapi si enda karinana. I bas ayat-ayat si selanjutna, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Ituriken je man banta ayat 12 nina, "Kueteh maka la lit si terulin man banta seakaten ersenang-senang janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta." Lahir itu untuk sukacita. Mate pe untuk keriahen ka nge. Karena dengan mati kita bisa masuk surga. Amin pe lit air mata keluarga si nitadingken kita. Maka nikmatilah. Nikmatilah i bas paksa sehat, nikmatilah i bas paksa sakit. Sebab i bas paksa sakit e pe kita langa tentu e untuk ngerehken penderitaan man banta. Sekalak anak si kemudian percaya kepada Yesus, Sudan gelarna, Muhammad Sudan. Ia menjadi penginjil setahun, tapi anakna umur 2 tahun setengah kena leukemia, harus ibaba ku Belanda, rumah sakit i Belanda, Amsterdam. Tapi dungna kai nina, bage kitikna denga ia enggo harus ngenanami pinakit si bage serana. Hanya untuk satu tujuan. Ada tiga orang yang mau Tuhan selamatkan di rumah sakit Amsterdam. Dekam. Cukup menggelikan enda. Untuk apa Ersa Manurung kemudian mengalami itu? Karena di kemudian hari ada banyak orang yang harus ditolong oleh Ersa Manurung. Luar biasa. Tapi apakah itu menyenangkan bagi orang yang mengalami? Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, pada awalna ketika kita mengucapkan indah pada waktunya, ini kita hanya sanggup mengucapkannya ketika kita sudah melewati semua itu. Tapi i bas paksa melewati tahun-tahun si mesera e, gampangkah kita untuk menghadapinya? Adi bagi Ersa Manurung ndai, setiap hari mau mati, setiap hari mau bunuh diri. Apakah gampang melihat anak terbaring dengan berbagai alat i bas tubuhna e untuk menyehatkan ia? Madin siakap kita sangken ia. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, la menukah melewati si semua, tidak gampang bersenang-senang dalam situasi yang begitu sulit. E maka, mon-mon dekam, kai nina Paulus, ermeriah ukurlah i bas si kugapana pe, i bas kerina paksa. Bersukacitalah senantiasa. Untuk apa kita bersukacita dalam penderitaan? E pe jadi pertanyaan si mungkin langa terjawab kita melala. Bagaimana bersukacita dalam penderitaan? Uga ersenang-senang i bas situasi anakta la malem-malem tetap koma i bas rumah sakit. Ternyata kemudian i bas waktu aku nonton sada film, anak-anakta i bas sada balkon si cukup meganjang, seh maka koma berbulan-bulan i rumah sakit, tabungenna keri bapana hanya guru SMA, keri-kerina si tuhuna ku je, tapi dungna nina ngatakensa, "Mari kita tetap bersukacita." Amin pe kari kai si niarapken kita la jadi, anakna ndai la sadar, la nggeluh, tapi justru mate. Mari kita tetap bersukacita. Ntah kai gia nina kalak, uga maka ia banci tawa, anakna terbaring i rumah sakit ah. Lakilah orang tua si mereng e. Jangan dengarkan apa kata orang. Biar semua orang berkata apa, tapi mari kita tetap bersukacita. Karena ketika kita bersukacita, kita akan kuat menghadapi semua ini. Paulus mengingatkan, bersukacitalah. Salomo enda pe ngingetken, ersenang-senanglah. Apakah ersenang-senang karena orang tidak memikirkan apa-apa? Orang cuek dan tidak peduli apa-apa? Lang, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Nikmatilah. Karena dengan menikmati dan bersenang-senang, kita bisa melewati banyak kesulitan sehingga pada akhirnya kita sampai pada tujuan yang direncanakan oleh Tuhan. Ersenang-senang jadi gegeh, jadi motivasi, jadi kekuatan. Tupung anakta sakit, banci denga nge kita refreshing. Kalak mungkin ngatakensa, adi bas kalak Karo dah kam bage, adi sekalak perbulangen mate. Tambah man ndeharana e pe kuanina. Ih, tambah kang man nande si anua. Kak usul tugasta dah kam bage, ngeranang kita beluh. Kalak si ngenanamisa me la sieteh kuga. La ka pe ia man si kuani kang. Kak bagin tau rusur mon-mon si la sadari em kita erkiteken dosa. Tapi mari senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Kita tidak bisa menghindari apapun. Karena Tuhan sudah mengatur hidup ini. Adi bage pandita, lo perlu kita erban kai pe. Kita perlu berbuat banyak. Kita perlu melakukan pekerjaan yang diberikan kepada kita. Perlu nge kita merancang, merencanaken kai si ilakuken kita i bas wari enda. Tapi kita ngelakuken si e kerina, labo guna ndatken pujian, labo guna ndatken duit, labo guna ndatken popularitas. Ini kan keadaan manusia secara umum. Bekerja untuk gengsi. Belajar mendapatkan nilai baik ini untuk gengsi. Maka mon menderita kita. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Kita bekerja, kita menikah, kita makan, kita minum, kerina e silakoken untuk bersenang-senang, menikmati hidup si nibereken Dibata man banta, sabap la sieteh uga cara Dibata erdahin bas kita. Sebab pengertin Dibata bage bagesna i bas kegeluhenta. Maka labo kita ngasup ngukurisa. Maka nina, ersenang-senanglah. Ersenang-senang supaya bukan kita tidak peduli dengan orang lain, bukan karena kita menjadi orang yang apatis lang, tapi erkiteken enda me gegehta guna banci melewati masa-masa sulit, ataupun ketika kita menghadapi masa-masa indah, kita tidak akan menjadi orang yang sombong dan tidak akan melupakan Tuhan. Enda me si isadari Salomo. Dia melakukan semua itu karena dia tidak tahu, tidak mau memahami bahwa Tuhan berkarya i bas kegeluhenna. Itadingkenna Tuhan mau mengupayakan sendiri, mau memperjuangkan sendiri. Maka i bas pudi metuana, sia-sia nge kerinana. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Mari dage. I bas kai si enggo iaturken Dibata, ntah genduari, langa pas siakap tuhu-tuhu, i bas COVID-19 enda lit denga, bahkan rebuena. Sendah pe, piga-piga wari si lewat pendetanta Julianus Kelian ikuburken. Erkiteken COVID-19, nora i rumah sakit denga, anak i rumah sakit denga. Dah kam labo siakap pas ede kita selaku manusia. Tapi uga maka kita banci ngelewatisa kerinana. Tuhan sudah mengatur yang terbaik, maka bersukacitalah, gelah kita pe banci. Adi nggeluh denga kita, banci denga silewati e kerina. Nang adi enggo mate kam ndu kita, lanai bo sinanami. Lanai bo sigejap pe, erceda ate pe kita lanai banci. Tapi adi kita nggeluh denga, lit denga virus e bas daging kulanta. La ka kita mate erkiteken si e, mau susah kita terus, mau sakit kita terus. Kita tidak bisa menghadapinya kalau kita tidak bersukacita di dalam Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, enggo ibegiken kami kataNdu, ajari kami Tuhan. Ngertiken kataNdu enda. Amin pe labo sempurna kal kemahenNdu, nehkensa sebab ise kin ngasup ngangkai pengertin si lit i bas Kam, perbahanen si lit i bas Kam, e Tuhan. Kami enda manusia si terbatas, e maka i bas kerina si enggo isehken kemahenNdu enda, Kamlah si ngelengkapisa i bas pusuh kami anak-anakNdu, gelah banci Bapa, kataNdu enda mpegegehi kami, ras mpengasup kami natap ku lebe kegeluhen si i bas iaturken Tuhan e, i bas kerina paksa si payo, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita tedis kerina, siakuken kinitekenta, rikutken pengakun kiniteken kalak Kristen, i bas kerina paksa dingen i bas ingan enda pe maka ninta ka dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idurus si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku bas doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. E maka genduari bereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta ibuat i bas Kuan-kuanen 8 ayat 21. Man kalak si engkelengi Aku, Kubereken kebayaken melala, rumahna Kudemi alu erta-erta si meherga. Iher kita ngendesken persembahenta sipuji Tuhan arah ende-endenta. Kitab Ende-enden 420 ayat 1 ras 3. Mari ertoto kita kerna persembahenta ras iumputi i bas syafaat. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan. Arah persembahen si enggo ipepulung kami enda pe reh kami ngataken bujur ku Kam. Pengarapen kami ngena ate Tuhan persembahen si ipepulung kami, dingen ialoken Tuhan enda kerina erguna i bas gerejaNdu i bas pebelangken Berita Si Meriah, bage pe si tading i bas kami erguna tetap guna kiniulin kegeluhen kami, i bas kepentaren si nibereken Tuhan man kami guna ngaturkenca. Melala tuhu pemereNdu man kami, Bapa, dingen i bas si e kerina Tuhan tetap ncidahken keleng ateNdu nandangi kami. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna kerina ngawan ni perpulungenNdu, jabu-jabu perpulungenNdu i bas runggun GBKP Batang Serangen enda. Tuhanlah tetap si masu-masu kerina anak-anakNdu, orang tua kami si enggo lansia, kekelengen kami Mamre ras Moria, bage pe anak-anak kami Permata ras KAKR. Tuhan, i bas paksa enda tetap denga kami harus ngelakoken pekan penatalayanen enda i bas rumah kami masing-masing. E pe kiniulin kap e man kami. Sebab lit ka nge paksana Bapa la banci kami hadir i bas gereja enda. Lit ka paksana Kam hadir i bas tengah jabu kami. Bage me iimani kami i bas paksa enda, Tuhan. Kam reh ku bas jabu kami, guna mpegegehi kami arah kebaktin pekan penatalayanen enda, arah teknologi informasi si banci ipakeken kami guna ngelai i tengah-tengah perpulungenNdu. E pe kiniulin Tuhan kap e, e maka pengasup kami, Tuhan, tetap setia i bas ndalani situasi si genduari enda, beribadah i rumah, rende muji Tuhan i rumah, ras isi jabu kami. Tuhan enda kerina ajari kami ngelakokenca dingen naluken tantangen-tantangen si lit i bas situasi enda, gelah alu bage Bapa, ieteh kami dingen tek kami maka Tuhan tetap erkeleng ate nandangi kami. Dingen si ngena ateNdu e mekapken uga kami harus bertumbuh karakter kami i bas situasi enda, pelajaren-pelajaren si mehuli si banci idatken kami arah situasi enda. Dingen i bas si e Tuhan tetap kami tek maka keleng ate Tuhan labo urak nandangi kami. Tuhan, bage pe ertoto kami, pasu-pasu perpulungenndu kerina i bas pendahinna, pasu-pasu kerina i bas rencana-rencana si niaturkenna i bas tahun enda, gelah i bas e pe kerina Bapa la ia lupa nandangi Kam. E maka meriah ukurna i bas ndalanisa, tetap ia ernalem man bandu, tetap ia menjaga geluhna, bagi Tuhan enggo ngaturken dingen mimpin ia alu KesahNdu si Badia si iberekenndu i bas pusuhna. Tetap iingetna ersukuten man Tuhan, alu bage Bapa si mehuli dingen si ngena akap Tuhan, tetap ilakokenna, subuk i bas paksa payo akapna, ntah i bas paksa la payo akapna. Bage pe Bapa ertoto kami, gelah kerina gawan ni perpulungenndu banci ngergaken paksa-paksa si nibereken Tuhan i bas kegeluhen kami. Sebab paksa-paksa e kerina Bapa, banci jadi labo bagi ukur kami kal kerina, tupung paksa lit pinakit, tupung paksa lit virus corona enda merebak i bas tengah-tengah kegeluhen kami, i bas paksa musibah-musibah si jadi i bas alam enda, banci jadi kena isi jabu kami i je, kebenen kami erkiteken si e, pendahin kami, keluarga kami, sahabat kami, erceda ate kami i bas si e, Tuhan. Ajari kami tetap ngergaken si e pe kerina, maka Tuhan tetap ngeras kami guna ngalaken si enda kerina. Bage pe i bas paksa-paksa jadi keriahen i bas kami. Tupung anak-anak kami mbelin dingen enggo ka banci datkenna dahinna, banci ka ia erjabu, tubuh anak-anak i bas tengah jabu, tubuh kempu-kempu kerinana. Banci berhasil kai si irencanaken kami, la lit kegagalan si berarti si ibentasi kami. Enda pe kerina Tuhan pemereNdu kami, dingen berekenNdu kami ersenang-senang ngenanami kerina proses kegeluhen si jadi i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Meherga nge akapNdu kami, Bapa, keleng ateNdu kami. E maka pengasup kami, Bapa, tetap ernalem man baNdu, alu ngergaken kerina paksa-paksa si niijinken Tuhan jadi i bas kegeluhen kami. Bage pe Bapa, ertoto kami e mekapken kerna perpulungenNdu si ibegi kami beritana i bas paksa enda, i bas ndalani pemulihen erkiteken pinakit si lit i bas daging kulana. Irawat i rumah sakit ntah i rumah, alu perobaten si cukup keras ntah sederhana, enda kerina Tuhan kami tetap mindo man baNdu, e me kerna kekelengen kami Pertua Emeritus Sardianta Sembiring, Nande Melsi beru Sihombing, Nande Sri beru Milala, Nande Basir beru Siregar, Nande Nita beru Sembiring, Nande Ebi beru Sembiring, Nande Glorius beru Pinem, Doanta Jaya Brahmana, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Frans beru Sebayang, Nande Anna beru Kaban, Dokter Utama Abdi Tarigan, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Diego beru Meliala, Bapa Dini, Bapa Samuel Pardidi, Bapa Adi Ginting, Insinyur Juliasta Ginting, Nande Mudi beru Sembiring. Tuhanlah tetap si ndadaken tanNdu ku babo takal seh ku bas nahena, ndadap ia Tuhan i bas takal seh ku nahena, ngangkat pinakit si lit i bas daging kulana, masu-masu tambar si ipakekenna, masu-masu perawatan dingen kekelengen si nisehken tim medis bage pe keluarga, gelah enda kerina Tuhan banci berproses alu mehuli i bas daging kulana, ialoken daging kulana, erdahin alu mehuli i bas darehna, alu bage Tuhan, lawes kerina pinakit e dingen mejuah-juah me ia. Adi i bas paksana langa enda jadi Tuhan, bereken kesabaren dingen ketenengen man bana, gelah i bas e pe banci ia ngenanami keriahen si i bas Tuhan nari, banci ngukuri kerna perbahanen Dibata i bas paksa-paksa enda, gelah alu bage Tuhan, pinakit e pe banci ilawanna. Bapa, mejuah-juah lamin ate kami kekelengen kami enda kerina, banci mulih ia, madan ia i bas pinakitna nari. Bage pe Bapa, kerna gerejaNdu, erpengarapen kami tetap ibereken Tuhan kepentaren dingen kengasupen ngelai i tengah-tengah gerejaNdu. Tim multimedia ras kerina serayan perpulungen si muat bagin i bas Pekan Penatalayanen sada minggu enda secara streaming, bage pe i bas perpulungenNdu kerina, pengarapen kami enda Bapa banci lakuken kami guna kemulian Tuhan. Terpuji dingen ermulia Kam Bapa, enda pertoton kami si endesken kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang geluh kami. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, seh me kita ku bas nehken perpadanen man Dibata. Turang ras senina, tangkas man banta maka kerina paksa-paksa e reh i bas Tuhan nari. IberekenNa man banta lako nerusi kegeluhen i doni enda, janah sura-surana gelah kita setia man baNa. Erpadan aku, Tuhan, tetap erpenggurun man bandu, kuergaken wari-waringku alu malang man bandu. Tep-tep kesempaten e meherga, sabap banci saja labo reh dua kali. Kupakeken tep-tep kesempaten ngelakoken dahin si mehuli, si encidahken kemulian Tuhan man kerina si nusurku ras sekelewetku. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 181, ayat 1 ras 4. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang adi tanNa negu terus. Dame Surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku Ia si ngkawalisa, amin kai pe reh man bangku, aku ijagaina. Iteguhna tetap tanku i bas keleng atena. Segedang-gedang geluhku, kuikutken me Ia. Segedang-gedang geluhku, kuikutken me Ia. Perpulungen, mari radu ras kita tedis kerina i bas ndungi kebaktinta enda. Ertoto kita bagi si enggo iajarken Tuhan Yesus man banta, maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah, dalani tep-tep paksa si ibereken Dibata man bandu, setia dingen malang man baNa, sebab Ia ngaturken si mehulina. Si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.